Asanyegamiza we, asanyegamiza mu gituza cye maze amusamarira. Asanyegamiza we, asanyegamiza mu gituza cye maze amusamarira. Asanyibagiza, asanyibagiza yamibabaro yose muri isi. Asanyibagiza we, asanyegamiza we, asanyegamiza mu gituza cye maze asanyegamiza we, asanyegamiza mu gituza cye. Bino mata apoza marira we, apoza marira, ay apoza marira we, apoza marira, mina we apoza marira we, apoza marira we. Tatawala tena, tatawala tena, tatawala tena, na baba utatawala tena, tatawala tena, tatawala tena. Baba we utatawala tena, tatawala tena, tena we tatawala tena, tatawala tena, utatawala tena, tatawala tena, tena tena, tatawala tena.
Amen. Papa, witwa nde? Uruwayo. Bw'Imana rero. Sema amen. Amen. Nije wungirije Revera Bishop Gitokwana. Nije umwungirije ndumugira ikibazo. Jewe nza nungiriza sinza mbatitire. Sema amen. Amen. Ariko ndafashwe. Hallelujah. None gatuge kongera buke. Buriya vise bashaka yo titirere yagiye n'amamuraka. Ariko Bishop harari niwe titirere nkaba vise. Tugiye kongera gato duhudumye tweganiro buvuga butumwa nyina afate twari dufashe none papa usubire kandi westare neza kuko warugize macha uguma ahantu gusa nituranza dufatwa bakaya indirimbo twatambutse nituranza twigereze neza ijambo ry'Imana nituranza tumpasa gatuta turaga papa turaga ta haleluya twarangije ubusama kamasha kaka papa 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 papa
Mwishare, God bless you. Mwishare. Asseyez-vous. Que Dieu vous bénisse. Teu, teu, Edi. Ishara, kamusone. Tumeze na umwanya, sinza karusha, ariko nushikiriwe. Mureke dukomere Imana amashyi menshi cyane duheze umuhagarikiza. Reka baduhere pasiteri guturuka Inyekanda bw'abanyamaca ndabiyegereje ni abapasiteri batuyoboye mu Kiyumbe iri iwacu Inyekanda mwegere ndasaga n'uri wanje kandi naje ndi w'abandi ariko turabishimiye cyane nimugoroba narabonye hariya muri veye twari turimo ndanezerwa cyane. Reka rero baduhereze pasiteri guturuka Inyekanda mikrofone asengera ijambo ry'Imana. Yes. Hallelujah, yes. Turashima kwera kwawe n'urukundo rwawe Mana. Ibi nibyo washatse, ibi nibyo waduteguriye. Turagukeneye muri Kristo. Ngwinongere kandi ukingura imitima yacu kumva ijambo ryawe. Ndagukeneye. Buri wese uteraniye aha ngaha. Hallelujah. Ngwino ubasha kuremera buri wese umugabane abasha kugabana kubw'ijambo ryawe Mana. Izindi mbaraga zose z'umwijima ibituba izina ryawe turabisenya mu izina rya Yesu Kristo. Ahubwo duhamagaye kwera kwawe n'urukundo rwawe kugira ngo bibashe kuza bibane natwe. Ganira ijambo rya mushoboze. Hallelujah, yes. Ndagushimiye Kristo kuko bitwemereye mu izina rya Yesu tuzasenza. Bwana asifiwe sana. Reka umuvuga ubutumwa haguruke intambwe agenda atera ndagenda mpantera. Haleluya. Ugende buke. Bwana asifiwe. Fate mikrofone mu mbekinge hanyuma ugumuze pantera. Haleluya.
tuzamura ibiganza. Haleluya. Haleluya! Bwana asifiwe. Amen! Amina. Haleluya! Haleluya! Haleluya!